Center ahithi along Phuloni BJP atum pen J.I. Kathar ameiphi kekaipon. APHLC klembang atum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang ameiphi Diphu rongsopi Bongchin akumlin mate Bongchin archok along meiphi kekaipon aputhak KKCA atum pen se karkliponsi Bongchin kapangchirpon. APHLC klembang atum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang ameiphi Diphu rongsopi Bongchin akumlin mate Bongchin archok along meiphi kekaipon aputhak KKCA atum pen se karkliponsi Bongchin kapangthirpon. Lasonsi Thangthang niphai 11 arni KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Diphu rongsopi along Bongchin akumlin mate Bongchin archok along kepangthir asai dengpon mate Hemphu avur karklipon. Sonsi kedamtang Thangthang niphai 10 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ameiphi kekai Diphu rongsopi Bongchin akumlin along mate Bongchin archok along kekaipon aputhaksi Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA atum pen mo nonphit APHLC mate kaprek kaprek asong atum pusitame Bongchin archok along lapuson klemkledetji aphanta sodak pen pachinipon. Lapen APHLC asong atum aphan sodak pen pinremponlo. Lapen alanglitum aphan nini apor pilo lapen madu hamphang asong political party sitame lason otlangno akam mathaponpedet asonte mesenji pusi KKCA kongchunbang Welson Tisso pen pachinipon. Tangte KKCA kongchunbang lapen Kurusar lapen ari sangho atum pherangke athengno nangpachinidun alamthe penle angton pen arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lapu nelitum kepudai abang lalo. Akhai Rajesh Tisso, APHLC along Vice President, lapen Hukum Sing Teron. Alanglitum atum ladak penan kachiplan tap, amu kevangji asai ladak penan nangklemlo, Bongchin arum along theklonglo, si dak ke misi kekai hai ta asai ladak nangklemlo. Along kaprek adim alanglitum theklongjedetlo ma. Kacharbo ke neli ta arjudun holo, Hukum Sing Teron lapen Ronjit Tamsang jongsi kacharbo. Ta non amen keklang thu abang ke CEM Tuliram Ronghang si dak ke misi ta nangkekai. Alanglitum abive abive asai lok keklemlo. Nane Mohon Tisso, Irrigation Board Chairman aphanta akoi kepidam dolo. Ta lahai akoi ke alanglitum ke kepipon thap lake. Karbi arat aphan kapamanghulo alanglitum ke. Hukum Sing pen Ronjit Kramsa angbong bang phreng arvo kachehang alam pensi ahem bang phreng kachehang alam pensi lake kedam pensi kadokave arat ta chinihulo. Ta non abang alanglitum abang ke lake kali kalang sai politik kapati dam pen ajoksi chini Bongchin arum ta alanglitum ke Karbi anim hana nangkatengtheng asonsi manlo. Ho, political nangkapondetlo. Lapen ke CEM Dr. Tuliram Ronghang akhai masari amit kailo. Sorkar si Mohon Tisso, Irrigation Board Chairman aphan tame alanglitum penan lam arboklo. Lasi alanglitum abang ke APHLC J.I. Kathar ke abang ke constitution ta ave alanglitum ke sap tu J.I. Kathar amata chipilo, neliphan ta thang nang BJP alanglitum ke lake Bongchin arum etem sap lake TikTok chipilo alanglitum jam jam angbong ta me chipilo, neli call record adung lasi alanglitum lahai abidi langno, Karbi arat aphan kapamanghu lok asai si keklemlo. Kali kalang sitame chiyok an-ang ajok si alanglitum keklemlo, lasi nelitum KKCA, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abang ke alanglitum aphan sodak pinremlo, lapen monon monon no abang ke ladak Diphu bus stand along, Bongchin archok along abang ke. Selek kethep pen ta alanglitum abang dak Bongchin arum abang ke, misi ta kaikiri nangji, lapen non ason Ronjit Kramsa pen Hukum Sing Teron kacharbo along abang ke political ponpedet nangji ko abang. Nane Mohon Tisso, chairman aphan katorsa, konane CEM amit kekai, lahai abang ke J.I. Kathar akhai tame lahai bidi abang ke pinthak kiri nangji lapen Rajesh Tisso tame kini o amni kalilo lata, neli alangli data ta do, lapen Hukum Sing Teron mata lata kini sa kini lata, non nangji kadokave ta chini Karbi arat ta chinilo, lasi ladak Bongchin arum along ne nangkekai abang ke, lake ne kekai abang ladak nangkepaterlo, suasiki nangparlo, lasi pini ladak itum chingrum nangkoklo, paklang nangkoklo, lasi nelitum sodak pen alanglitum aphan pinremlo, lasi alanglitum neli angbong ladak nelitum KKCA aphan diya nangchohang nangkok, kali putang nelitum KKCA pen akaprek asai kami nelitum klem nangkok. Lasi media bitung do-an aphan tame nelitum ladak Diphu rongsopi Bongchin archok along pini dak kapangthir pon along. Ante nelitum dak ke ning arong sai pele kachetong lo pu kali. Nelitum ladak tongsekot pen havar team kachetong abang ke. Atumi porphai hini ra achitim alom alam lo ladak APHLC J I Kathar aparty atum, Hukum Sing Teron lapen Rajesh Tisso atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mephi kekai pulo. Laso amen pen alangtum kachesong aron damlim theklongledet ajoine si nelitum pini ladak Bongchin arum kami chingrum nangkoklo. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pen kepudun abang lahelo. Nangtum ke political atum pina pusi political asai kepi mai klem an nelitum nangpudun asai ave. Tebon sitame dak Bongchin archok along nelitum Thangthang nangchiklo niphai isi arni sitame dak Diphu rongsopi along ke Bongchin archok ponlo. Dak akhai angbong kemesen kepar je pasli kita pulo. Sita alanglitum abang ke dak Bongchin akengri theklor si dak si mephi kekai. Ladak si adim ta kachelong ma. Lasi nelitum ke ning dukpiklo. Alanglitum ladak rongsopi Bongchin archok along amat ke lason abidi langno, amat ke lason Bongchin aphan langtot abang ke alanglitum ta klem pide nangji pulo. An adim kethe ke along kaprek kaprek adim do. Alanglitum lason konane mujit athengno le klem dam ta abang ke aning chakpo. Konane church athengno le lason mephi kai dam ta abang aning chakpo. Nane mondir athengno le mephi kai dam ta lake aning chakpo. Lasi non Hukum Sing Teron pusitame alangli ta ahot keme-o abang ali, alangli ta ta penang nelitum along do, dak collection nelitum along do, lapen Rajesh Tisso mata lata nelitum kenangsot pute alangli data ta nelitum chini-et, alangli komat aphansi kepima, alangli personal alam kami. Ta nelitum abang ke KKCA aphansi alanglitum nang target thusi lason keklem ma pu ta nelitum chematha thulo, dak Bongchin along theklong lor si hala dolong arum along tame, hu lapu bus stand na tame, ba Semson Sing Ingti apak athengno kethe pen thak alanglitum mephi kekai dam asai keklem. Pen la ladak nangkaidet pu abang nelitum ke lake kroi un-e lapen madu aparty sitame, madu apolitical party sitame ladak ke mephi ke nangkai longlelo. Congress punon, ASDC punon, BJP punon, ajat asong tame, ajat amei tame ladak ke monit aphan mephi kekai adim le Bongchin parjap kali. Lasi labang APHLC, Hukum Sing Teron lapen Rajesh Tisso lapen Kejalin Ari asangho atum. Nelitum apor pilo alanglitum prapjin pen nangchikubir puson te nangchidiya, alangtum diya nangchehang puson te lake mepikpo. Kali tame nelitum alangli apharman pen, tame alangtum apharman pen nelitum ke kenangsot te arlong kami homdetpo. Apor nanglelokpo. Lapen J I Kathar aphan ta nelitum chingkilo. Pi apotsi nangli lason klemtap klemphru relo, pi apotsi lason son lo, alangli aphan nangchethaklo je neli ja chinine, pen atum klemtap klemphru relo, alanglitum party angbong ta kachetong te thepik thekam longlo. Ante J I Kathar aphan ta alanglitum arjuje, arjuje pin pensi dak Bongchin arum ke mena pakai choklo. Lasi alanglitum hala party alam abang pali dani kuali lo. Lake aron bari mate alanglitum nangtengkheng APHLC pen aron bari nangtengkheng Bongchin akengri alongsi mephi kai lason theklonglo. Non kachepho ke kecheng ke komatlo. Pulotangte Ronjit Kramsa pen Hukum Sing Teron kachepho. Ke non latum banghini angbong kachepho alam si pini ke dak Bongchin arum an me nangkai longloklo mati. Te dak nelitum Bongchin KKCA atum pen ke Bongchin arum along me nangkai no nelitum pilo chipudun do. Ba nelitum KKCA pen ke pilo kachepho non do, nelitum anak panu lo. Lasi nelitum pudun abang ke, ladak mephi nangkekai adim abang chokchepiklo. Lapen non pudam nang ha akehai Mohon Tisso alam ta ledam loklo. Ta hadak Mohon Tisso alam ta bon doni avene, ta lahai ke kejong kontap ta hailo. Alanglitum mimi hinunu ke, the alam pali atiti. Lake alanglitum chokchepiklo. Nelitum ke alanglitum aphan nini angbong si apor pipo. Nini angbong jongsi alanglitum aning nata phu aphan ri keng chepangdun kelang pute nelitum ke kenangsot ke along anda. Non nelitum Karbi Anglong Ari Amei pen nangchetong ninglo. Non het jong, ilitum Bongchin Bongkrok kengri, ilitum asong jalo Karbi Anglong ilitum a-CEM aphan amephi, dak het pen ladak Bongchin Bongkrok kengri si me kai. Ajoine pini laso Bongchin Bongkrok aphan ilitum methang chokche aron pen bo center kelang pon kepangthir pu ason lo. Si laso amei along pini nangchetongdun atum, kedang ke abin. Pen chetong rapet kadoi thata, aphrangsi neli pen kadong pajir. Lasi neli kipudun kangtung, mate karjudun kangtung alam ke lapulo. Je ilitum ke pini arni Komantu pen lo ne pini arni anta ilitum tribal pusi pupo. Ke kopi ajoine lo. Tribal laso mate schedule pusi alangtum ta hangkong. Ya, tumi komat mi si kai ma alanglitum ta. Basically, Sixth Schedule pu alam abang alanglitum asong pensi ningjelo. Te kopi apotsi itum Sixth Schedule pu along abang ke ilitum a chokri chokri atum ke lahelo kenangsot lo, la bongsin bongkrok aphansi ilitum pathek si ladak. Ilitum arongsopi angbong ladak nangsom tang abang ke kangthir-et adim pusi ilitum dak nangkesong lo, nangkehelo laso bongsin bongkrok. Tangte alanglitum abang ke kopi apotsi ladak lason akam nangkelo nangpasaulo. Dak alanglitum thiri tongtingkok. Thiri kali ladak. Jongsi ladak alanglitum chini, aphrang pen ta thiri pulote laso bongsin bongkrok dak nangkesom, laso kumdi nangkesom. Kopi apotsi hangthidunde det. Lasi lason abang ke chokche. Alanglitum political ale, amethang ale, jipedoji aphan, mane aphan paremji, mane aphan pahaiji pu ajoine pen amei ilitum along kenangsot ahormu, ilitum abongsin bongkrok. Jo padat ta ilitum Karbi Honghari atum, chokri chokri atum an ke bongsin bongkrok avedet, ilitum chokche bongsin bongkrok aphansi ilitum ke arnam. Lasi labangso ahormu aphan akengri nangpasa-ur abang ke chokchepiklo pusi neli ahin pen ke jong dai. Kadu asong le klem tame, lasi political asong ja pu atum sitame amethang klembangphu atum abang ko-an atum, amethang worker, party worker ko-an atum atum aphanta chepere chepheleng ponsi kenangsot. Kevangji arni tame jate lason keklem nangne. Lasi ningduklo ilitum laso abongsin bongkrok aphan nangpindempi abang. La-anchot. Along kedo atum an Karbi atum an abang ke bongsin bongkrok kopima ke chinilaplo. Lasi dak ilitum Diphu angbong angkang angbong tame isi statue nangselam pilo. Lasi madu organization tame jongjong kachelang-e, jongjong kacheputotji aphan pu pen ra akumlin kachephlong thapji lahai abang ke nelitum laso bongkrok adung abang ke nelitum abang ke chechak un-e mane therak duk. Lapen kipuji abang ke madu tame kechelang-e aning che-oi pen dak ke tipit nangpinchong nangne, kachephlong kosonne adim kali. Nelitum ta lason thakthaksi, mane amosjid athengno nelitum ta phat phadamde. Komane kopine lason religions aput adim along, kopine a-custom adim along nelitum ta lason hamparpe, lasi nelitum aphan tame nelitum a-culture, nelitum a-religions, nelitum a-custom adim along abang ke nanghampardundedet si akemeji. Respect abang chipi seroi nangji, lasi madu le klem abang sitame organization do-an pusitame ba kaprek kaprek sitame dak ke kesa-ur aketer lapen lahai tipit nangpinchong nangne. Lasi nelitum ke sodak pen pinrem mo aphi kevangji arni anta jongsi alanglitum lason klembom pulo tangte nelitum ta ansose alangtum sodak pen alanglitum aphan nelitum ta ingsai ponji. Langsung. Korte atum ta, lasi neli kek pen ningje dam alam lalo. Lasi APHLC atum aphan pachinidun pu alamthe ke lalo. Lasi alanglitum political klemte klemver noi. Mapak political noi. Dhormo aphan ke, dhorom along ke pachihul-dundedet nangji, pen papho ponpedet nangji. Nelitum sitame Karbi Honghari Amei atum ba nelitum KKCA, Kurusar Chingrum Amei atum sitame nelitum ta la mondir along, tang girja along ke nelitum ta haladak ke nelitum ta karkli kephi ta nelitum damde, pen alangtum aphan nelitum thang putot kepusit ave. Lasi nelitum sitame la chorkli chophejo atum ke nelitum ke bongchin halo, bongkrok halo nelitum arnam lo. Lasi nelitum tame ladak Diphu along sitame nelitum bongchin ke-epon ke lalo, Karbi akhei sitame bongchin bongkrok halo nelitum arnam lo pusi nelitum dak ke isi pobitro mane ingthirjir adim pusi nelitum chipulo. Sitame APHLC atum atumi ladak mephi nangkekai abang nelitum KKCA pen ke ningdukpiklo. Lasi mo non aphi abang ke jate lason keklemkledetji aphansi nelitum KKCA pen la APHLC atum aphan nelitum sodak pen pachiniponlo. Lasi alanglitum abang ke la alangtum laso keklemdet apot pensi nelitum pini abang ke Hemphu Bojoni pen nelitum ladak bongchin along ako nelitum pangthirlo. Lasi pini arnam ta nangchedonlo, gumur bukan ta, joni ta par-elap lahenlo. Lasi mo non aphi abang ke alangtum song keklemkledetji aphansi nelitum pachinilo sodak pen. Jo non ladak neli tudap la Karbi nang phajo nang ke ilitum Karbi, so Karbi atum ke hako pirthe lang pen rap pata Karbi atum aron barim lahelo, aron barim atum ke korbong ke ilitum kenangsot, ilitum ke imang kethek ahut pen hak kithi kejang loi anta horbong kenangkok. Lasi nelitum ke langso aporom puthisi non puda nelitum ke KCA atum ke dobom. Lasi badu sita Aron kimi atum punoi, Christian atum punoi, jok atum aparty punoi seta ladak la nelitum horbong adim along ke pasa-ur longle. Lasi la kepasa-ur tang anta non nelitum chamet ingthiatlo. Badu party, badu sorkar hita, sorkar hiyan achebohong, ba party hiyan achebohong hita, la horbong horthe along ke, lake nelitum ta aron barim ke kenangsot adim, kangthir-et adim, ladak ke badu ta pasa-ur-edet te lasi keme ma pusi neli matha. Pe along kaprek kaprek abang ke, klem ling klem oi, dam ling dam oi, pen nelitum ke aron barim ke aparty pu ta kali, nelitum ke hako penta aron barim ke nelitum ke kedovek Hemphu Hemthe aso akleng pusi Karbi akesar sar atum abang chethan. Lasi pini arni nelitum la horbong akengri arni si lahai kepasa-ur pene aneng ni neng ot ladak kepasa-ur laso si nelitum pini chamet ingthiatlo. Pen vomut vokan anta mesen, anghoi ta mesen, langpong anta mesen, pen non dak cham ingthir pangthir-etlo. Lasi badu ta mo phit ke lason horbong along ke dak pupelo, dak pupelo, lason adim ke jata pasa-ur-edet si kemeji pusi neli matha damlo, arnam pharo atum. La-ansi neli lamthe kangton-iklo, kardom. Itum dak KKCA pen, dak itum Serdovan Rudvan pen kardom nangkok ke lapulo. Itum la bongching bongkrok arnam along, akengri along, itum along isi aron barim along ke abang ke suar itu itum dak ason lo he. Itu kok pusi non pini abang ke, itum rusar pen, pen pini abang ke laso asuri chamlo, vun bukan ta mesenlo. Lasi lason lo, mulon kia abang ke kaprek kaprek aparty putame dak abang ke, laso angkang rumang ke, lason. Center ahithi along Phuloni BJP atum pen J I Kathar ameiphi kekaipon. Reng-ak aphan meiphi kekai henlo kachipinrem kejutsi ason mandet. Sonsi Phuloni constituency keparlo Center ahithi along amat APHLC amaiphu J I Kathar aphan meiphi kekaipon. Kekai nangkok atheke aman kedonai Karbi Anglong CEM aphan APHLC atum ameiphi kekai lake isi ningduklo. Laso ajoksi pini J I Kathar ameiphi kai nangkoklo. Lapen isi Karbi Anglong arat aphan kapachinipon APHLC atum lake kachobei aparty, rat aphan kachongthui aparty, lasi penang an arat atum APHLC along pen che-osi BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen personal kechokche ajok party alam palut nangne puta pachinipon. Jongsi lason klembomlang pute netum ta kosonsi APHLC atum keklem ma lasonthotsi klemdunpo puta pachinipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Go back! Go back! Go back! J I Kathar down, down! Down, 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 down! J I Kathar down, down! Down, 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 down! Jongsi sarpo J I Kathar murdabad! Murdabad, murdabad! Jongsi sarpo J I Kathar murdabad! Murdabad, murdabad! Hoshiar, hoshiar! Media mate social media korte ingjir atum aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lapen aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame bangso J I Kathar atum kechokche alam pachini aphan si nelitum dak 12 nong Phuloni constituency BJP Mondol President hoi pen nelitum pini bangso program dengpon nangkoklo. Non labangso apor si athepi alam abang lalo, pini dak nelitum Phuloni BJP Mondol hoi pen jitu monarlo apor laso Hukum Sing Teron alam ki pen dak alanglitum Karbi Anglong ilitum kachinghon nai, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan amephi me kekai aputhak nelitum ning duklo lapen ning ipung asonlo. Lasi pini nelitum dak social media athengno vang nangkoklo. Si dak nelitum kadokave klemrappet BJP along mondol, klemrappet jirpo jirpi atum pen chenglok, Mohila Morcha anpar sitame dak nelitum kethe keding atum kadokave labangso aputhak chingvai pen ningpung pen pini labangso J I Kathar amephi me kekai angdeng an vang nangkoklo. Lasi aphrangsi abang ke lalo, pini labangso alam aputhak Karbi Anglong atok ano kadokave atum ta chini je J.I. Kathar koson amonit ma, lapen J.I. Kathar a-character koson ma, labangke ilitum aningvang tame social media along langlo pulote, a-platform along damlo pulote thekpon longji. Lasi lapuson kechokche anti social element pule ilitum pudamdet ta henone. Alanglitum asonson ke-ongdung Karbi arat kilu kelom atok anu kedo Karbi aphan kechongthui. Mentune ke Sixth Schedule amen pen, mentune ke Autonomous State amen pen, mentune ke pene tribal amen pen, lasi lapuson akam keklempon abangke nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen pinremponlo, lapen alangliphan nelitum sodak pen adai enpon nang Karbi Anglong arat atum do-an tame laso aputhak ke pusi nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen tame choningriponlo. Athema pi apotlo pulote pini bangso alanglitum keklem tap kechokche chepanungthipsi, komane keklem kemesen, kechoklim, keklem kedam abangphu bangphi aphan longno kejo, lahai amephi me kekai tap, labangke alanglitum rat angno chesikar nangji. Pi apotsi chesikar nangji ma pulote, pini Karbi Anglong abangke BJP asorkar vangdet pen ko-an ne Karbi akhei atum kachingthur, longri longpat pen chenglok, rengdok rengni arongtin arat do-an atum tame pini BJP along kadokave ta ning kachethe pen labangso nangkeklemdun mesen theklongsi kadokave ta BJP asorkar nangji pu apor ahut jongsi pini labangso APHLC atum labangso komane Hukum Sing Teron kechokche, alanglitum personal, individual labangso kechokche amen pensi Karbi Anglong anong, Karbi Anglong pu anchot kali, Assam mate India adangpi pen ta inut anong chethangklong keklem kedam mesen isi inut energetic a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapuson keklem, lapuson amephi me kekai abangke nelitum ke mo non pi ta chechak un-edetji. Lapen alanglitum jongsi lapuson klembom pulote nelitum ta alanglitum koson ma kechoklem kechodam lason thakthaksi nelitum ta alanglitum aphan mane lapuson mane alam voi ke pinangkokji. Athema pi apotsi pinangkokji pulote pini komane jirpo banghini angbong kachelang selet kachebong ajoine pen komane CEM aphan ba komane inut social workers abangphu bangphi aphan kepatno dam lapuson abang kechokchedetji pusi nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen tame pinremponlo. Lasi APHLC along non kedodunbom keklemdunbom atum tame labangso J.I. Kathar pen cherai mane chingrai si me, chere si me. Te J.I. Kathar ke inut labangke government agency labangke. Lasi laso abang ke-ongdung arat atum chinisi pini ke APHLC a-party pen chi-osi rat ke-ongdung along mate BJP asorkar along pini abangke kengkam nangchejordunbomlo, vangbomlo, je BJP atum keklem kedam mesen pu nangthekdun longsi. Si bangso apor ahut ta jongsi J.I. Kathar atum kematha chelarlelang, kirlalelang, Karbi arat aphan chongthuibomhelang, mentune ke Bongo Sena amen pen, mentune ke Sixth Schedule amen pen, mentune amen ke tribal pu amen pen ke rat aphan kemang kepamanghu abangke ington-ik nangpo pusi nelitum abangke sodak pen pinremponlo. Character, তেওঁৰ কি কাম কাজ কৰা এই গোটেইখিনি কথা আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ভালকে জানে আৰু এই কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বুজিছে যে APHLC পাৰ্টিত আমি কাম কৰি থাকিলে বা APHLC পাৰ্টিত গৈ থাকিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন ধ্বংস হ'ব বুলি সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আজি গম পাইছে। সেইকাৰণে আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বাধ্যতা বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আজি BJP পাৰ্টিত যোগদান দিবলৈ হাজাৰ হাজাৰ দিন ৰাতি ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে। কিয়নো এটা সময়ত ৰাইজে ভাবিছিলে যে জে I কাথাৰে ভাল কাম কৰিব কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে, কিন্তু আজি দেখিছে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে তেওঁৰ মানে মিছা প্ৰবঞ্চনা কৰা, কেতিয়াবা ছিক্স শ্বিডিউলৰ নামত, কেতিয়াবা ট্ৰাইবেল লেণ্ডৰ নামত, কেতিয়াবা অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত, এই তেনেকুৱা ৰাইজৰ মাজত গৈ ঠগ প্ৰবঞ্চনা কৰি আহিছে। গতিকে এই কথাটো আজি ৰাইজে মানে বিতংভাৱে গম পাই আহিছে বা ক্লিয়াৰ হৈ আহিছে যে আজি এই জে I Kathar নেতৃত্ব APHLC party তথা জে I Kathar তেওঁৰ পাৰ্টি আজি ৰাইজৰ ওপৰত ঠগ প্ৰবঞ্চনা কৰি ৰাইজৰ পৰা হাজাৰ হাজাৰ টকা কালেকশ্যন কৰিছে। দুখীয়া ৰাইজৰ পৰা, চব্জি বেপাৰী, অটো ড্ৰাইভাৰ সকলৰ পৰা এনেকুৱা চান্দাৰ নামত কালেকশ্যন কৰি কৰি তেওঁ টকা পইচা গোটাই নিজৰ কামত খটাই আছে। গতিকে ৰাইজ, lasi pini kadokave Karbi Anglong arat atum ta labangso abangke matha pon pamesi melo je J I Kathar kechokche aputhak abangke ilitum kadokave ta chinilo. Lasi chethan dam pulote doji, te puvoiphit sitame pini labangso ilitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM aphan amephi me kekai aputhak abangke nelitum sodak pen pinrem ponlo, lapen nelitum lasi J I Kathar aphan pondemlo, alangli mephi me kailo, lasi mo non aphi jate J I Kathar mate APHLC leader atum lapuson cheplangkle ba cheplangri lapen choklemri pu abangke nelitum sodak pen pinrem pon. Kardom. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC husiar. Husiar, husiar. APHLC husiar. Husiar, husiar. APHLC husiar. Husiar, husiar. Anti social element APHLC husiar. Husiar, husiar. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, down, down. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar husiar. Husiar, husiar. Anti social element J I Kathar husiar. Husiar, husiar. Anti autonomous state J I Kathar husiar. Husiar, husiar. Anti tribal J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Anti tribal J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Anti development activities J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar go back. Go back, go back. J I Kathar down, down. Down, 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 down. J I Kathar down, down. Down, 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 down. Chongthui Sarpo J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Chongthui Sarpo J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Rat aphan Chongthui J I Kathar husiar. Husiar, husiar. Go back, go back. Anti social element J I Kathar go back. Go back, go back. Anti social element J I Kathar go back. Go back, go back. Anti autonomous state J I Kathar go back. Go back, go back. Anti tribal J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Anti development activities Karbi Anglong J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J I Kathar murdabad. Murdabad, murdabad.